Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтыб билдирликге излейбиз. Къарачай-Черкесияны 100 джыл толгъан юбилейине атаб, уллу джолну къатында терекле орнатдыла. 65 джыл толду къарачай халкъны ызына туугъан джуртуна къайтыб келгенли. Москвадан келген МГИМО-ну илму къуллукъчулары Ислам институтну студентлери бла тюбешдиле. Къарачай-Черкесияны халкъ поэти Мамчуланы Динаны «Къарча» атлы пьесасын Къарачай театрны артистлери сахнада кёргюздюле. Къарачай-Черкес Республиканы 100 джыллыгъына атаб, узакъдан кёрюнюб турурча, республиканы джамагъаты, 2000 адамдан артыкъ, 3000 нарат терекни орнатхандыла. Толуракъ Джанкёзланы Медина хапар айтады. Энди Джёгетей районну юсю бла ётгенле КЧР-ге 100 джыл деген белгини узакъдан кёрлюкдюле. 1500-дан артыкъ адам 3000 нарат терекни Сарытюз эл бла Красногорск станцияны ортасында тюзде орнатхандыла. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид да терек салгъанланы арасында эди. Я считаю, что здесь самое главное присутствие наших жителей, тех людей, которые беззаветно любят свою республику, тех людей, которые продолжают дело своих прадедов, дедов. Мы единый многонациональный народ, мы прекрасная республика с уникальными местами, землями. И с тем, что сегодня очень большое количество туристов, гостей, которые приезжают посещать нашу республику. И вот сегодня мы с вами сделаем ещё одно такое важное событие, где каждый, кто будет проезжать, будет видеть ознаменование столетия Карачаево-Черкесской Республики как субъекта Российской Федерации. Бизни тамадаларыбыз республиканы правительствосуна сау болсунла. 100 джыл толгъанына Къарачай-Черкесия областны, республиканы, аны байрамына джыйылыб турабыз да. 1000 джыл болгъанды деб, энди тууарыкъла, молодёжь, джаш адамла да бюгюн биз этгенча къууанч этиб джашаргъа Аллах буюрсун. Бу сагъатда республиканы эллеринде, шахарларында да терек салыу адет болгъанды. Ол керти керекли ишди. Джашил терекле хауаны кирсиз этген бла къалмай, къралны, республиканы тарихин ёсюб келген джаш тёлю узакъ ёмюрлеге эслеринде тутарча этеди. Джанкёзланы Медина, Даурова Фатима, «Джангылыкъла», Джёгетей район. Апрель айны ахыр кюнлеринде къарачай халкъны Азиядан къайтхан поездлери Черкес шахарны станциясында тохтагъандыла. Миллетибизни джашлары бла къызлары вагонладан тюшюб, Кавказгъа къайтыб келдик деб къууанч этгендиле. Аны юсюнден бу сюжетибизде айтабыз. Халкъыбыз бла бирге къууанады бу кюнледе 92 джыл болгъан къарт акка Теуналаны Исламны джашы Мустафа да. Анга туугъан эли Огъары Марадан кёчюрген заманларында къуру 10 джыл болгъанды. Не зауукъ эте баргъан болур эди сууукъ вагонланы ичинде бизни халкъыбыз Азиягъа. Джолда ачдан, сууукъдан, аурууладан ёлген адамланы вагонладан тышына ата, асыраргъа къоймай элтгендиле. Мустафа уллу юйдегиде туугъанды. Алты джаш бла юч къыз болгъандыла. Аны юч уллу къарнашы Магомет, Ахмат, Аубекир къазауатха кетгендиле. Аталары Исмайылны да 6 айгъа окопала къазаргъа алгъандыла. Мустафа да уакъ эгечиклери бла, къарнашчыкълары бла анасы Джандетге болушханды. Жамбылский область, Меркеевский район деп элине тюшген, Нововоскресеновка деп эл бар эди. Анга тюшген эди да. Сора орус эл, жарысы къазакъ, жарысы орус эл. В общем, ишлеп, игилик, сёз ючюн, къарачайлыланы тиширыулары сау къалдыргъан дерге боллукъду. Школгъа жюрюй эдим, гитче къарнашым бла бирге, иште, жетинчи классны бошадым анда, ол къазакъча. Нёгерлеримден МТС-ге окъуугъа кетелле да, МТС-ге. Сора окъуп, неме, не зат? Тракторист боллукъма деп. Ол темир зат къалай жюрюйдю деп, анга сейирсиннген да эте эдим да, темирни жюрютген деп ол сагъатда. Сора мен жашыртын кетип, юйде айтмагъанлайма. Мен да кетеме да, юйде къарнашым школгъа баргъан сагъатда, мен да МТС-ге барып, курсха жаздыргъанма да. Анда тюшюрюп турама. Андан сора уа, анда да бульдозерни да бердиле кесиме, бульдозер. ДТ, биринчи ДТ 54 деп, ол джыл чыкъгъан эди ма ол, дизельный двигатель деп. Анда да 14 джыл туруп, дагъыда бери ызыбызгъа къайтып келген сагъатлада ма бу кюнле болур элле. Ол кетеменден не хапар деп, къулагъынга аллай хапар келгенден сора аз къууанмагъан эдигиз, къалай къууаннган эдигиз, юйюгюзде, юйдегигизде? Къууаннгандан къучакълап бир-бирлерин, ой, элибизге кетебиз, джуртубузгъа кетебиз деп, дюнюа, къарачай миллети алай болуп къалады анда. Биз да энди къууанмай не этерик эдик, къууаннганлыкъгъа анам да къыйналгъан эди, анам да, атам да, эки къарнашым да анда ауушханларына, аланы къоюп барама дегенле, бизни былай бир ахыракъ этелле ансы. Кёзюбюз, кёлюбюз прямо джанып да къалгъан, джукъламай эдик, асыры къууаннгандан. Аны бла Даусха келип тюшген эдик. Тракторда бир 15 джыл бери комбайнда, тракторда айланып, къалгъан заманны бир 2 джыл эсе да механик кибик да этгенле. А, немеде, шофёр болгъанлай тургъанма да джашауумда. Даже бюгюн да машиначыкъ меники былайда. Бюгюн да аны бла джюрюйме. Мен бери келген джылыбызда, экинчи джылында туугъан джериме барама да, таныгъан, билген этеме. Мара башына барып, анда къойчукъла кютген джеримде, къырдышда, нёгерим да бар эди. Къырдышда джатып, уппа этгенем джерни. Тансыкъ болуп келип алып, родина, туугъан джерим. Къучакълагъан эди. Къучакълагъан джатып, ма алай, бек разыма. Джерибизге келгенибизге, миллетибизге къууанама. Биз энди бизни бу кёчгенибизден аны хапаргъа айтып тургъан болмаса, аллай къыйынлыгъыбыз болмасын дегенлей, хаман да айтама ол сёзню. Теуналаны Мустафа Даусуз элинде орналгъандан сора, эл-мюлкде джигерлик кёргюзтюп, тракторда урунады. Биченни кёзюуюнде аны 1964-чю джыл «Ленинни байрагъы» газетге суратын чыгъарадыла. Аны кибик талай махтаугъа, грамоталагъа, кърал саугъалагъа ие болады. Мустафа гитчелигинден да техниканы бек сюйгени бла, таймаздан малчылыкъда, джерчиликде урунса да, транспортсуз болмагъанды. Андан къарнашлары, эгечлери джашагъан эл Чапаевскийге кёчеди. Мында да газ участокда джигер урунуп пенсиягъа чыгъады. Аны иш стажы 60 джылдан атлайды. Кеси тюз къыйыны бла джашап, юйдегисин асырап, бу кюннге джетген Теуналаны Мустафагъа 92 джыл толгъанды. Ол бютеу джашауунда юч-тёрт кере юй ишлеп киргенди. Алай болса да, алкъын тириди. Туудукъларын ариу халиге, адепге, намысха юретеди. Мен къарт атамы бек сюеме. Ол бизге кёп хапарла айтады. Биз бек сюйюп тынгылайбыз. Ол бизни адепге, намысха юретеди. Биз аны бек сюебиз. Кёп джашасын. Аллах саулукъ, эсенлик берсин. Къызы Мадинаны да баш билими барды, юристди. Ушакъ этеди хаманда да, бурун замандан хапар айтса, бизге да сейир болуп, тынгылайбыз. Кёп затны кёргендиле, кёп затны чекгендиле джашауларында. Аллах саулукъ берсин. Саулукъ, эсенлик, рахатлыкъ тилейбиз. Ала кёргенни ёсюп келген тёлю кёрмесин. Аллах джуртубузгъа, элибизге рахатлыкъ, тынчлыкъ, эсенлик берсин. Биз да юретгенлей турабыз, айтханлай. Сабийлени да, ма, аттябыз айтханча, аны сёзлери бла, аны юретгени бла ёсдюребиз. Ала да анга тынгылап, андан юлгю алып джашасала, ёсселе, сюебиз. Миллетибизге Аллах тынчлыкъ берсин, Аллах рахатлыкъ берсин. Бош турмайды юйде Мустафа. Анга джылы джетгенди деп киши да айтырыкъ тюлдю. Жигули бла туудукъларын алып, школгъа, Белочкинде сабий садха элтеди. Заман джетсе, андан да келтиреди. Джашау кёзюудю. Энди джаш адамладыла заманны иелери, дейди ол. Къралыбызда тынчлыкъ, рахатлыкъ болса, ёсюп келген джаш тёл да окъуп, билим алып, этген муратларына джетерле, насыпдан толуп джашарла. Тотчаланы Ахмат, Долгов Максим, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, энди рекламаны заманы джетгенди, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Не консервируйте своё здоровье. Сейчас время позаботиться о себе. Лечение катаракты в клинике 3Z — это избавление от катаракты за один день с индивидуальным подбором хрусталика, необходимого именно вам. Запись по телефону 8 800 533 90 82. Окна в рассрочку! Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Ярмарка кожаной белорусской обуви «Марко», а также мужская, женская верхняя одежда, куртки, ветровки. Только 29 и 30 апреля. Черкесск, улица Горького, 8. Центр предпринимательства. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. С 10 по 12 июня во Владивостоке состоится телевизионный фестиваль «Человек и море-2022». Лучшая морская документалистика России на большом киноэкране. Заявки принимаются до 1 июня. Все подробности на сайте vestiprim.ru/фестиваль. Всероссийская государственная телерадиокомпания объявляет приём заявок на участие в телевизионном марафоне-фестивале молодёжной патриотической песни «С чего начинается Родина». Вокалисты, хоры, народные коллективы, семейные и профессиональные ансамбли могут прислать своё видео в государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия». Возраст участников от 10 до 35 лет. Лучшие исполнители станут участниками 12-часового телемарафона на платформе смотрим.ру в эфире телеканалов и радиостанций ВГТРК. Если вы молоды, талантливы, любите родную землю и цените песенные традиции большой страны, то нам по пути. Споёмте, друзья! Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkchr.ru. Уважаемые телезрители города Черкесска, филиал Российской телевизионной и радиовещательной сети РТПЦ Карачаево-Черкесской Республики доводит до вашего сведения, что в связи с выполнением работ по ремонту архитектурно-художественной подсветки антенно-мачтового сооружения города Черкесска высотой 150 метров с 15 по 29 апреля, кроме выходных, в период с 9 до 17 часов планируется отключение телевизионного оборудования программ РТРС-1, РТРС-2 и радиоканалов «Радио России», «Маяк», «Вести ФМ». Приносим свои извинения за причинённые неудобства. Утерян паспорт на имя Гурская Лариса Ивановна, 1975 года рождения. Просьба обращаться на республиканское телевидение по номеру 22 00 54. Хурметли джамагъат, ораза бошалыргъа кёп къалмагъанды, фитр, фидия садакъаларыгъызны заманында берирге унутмагъыз. Аны Черкесск шахарда Ислам институтда окъугъан студентлеге берсегиз, барысындан да тыйыншлы эди. Не ючюн десегиз, мекям эски болгъаны себепли анга толу ремонт этиле турады. Озгъан кюнледе уа бери Москвадан МГИМО-ну профессорлары бла алимлери келип, студентле бла ушакъла этгендиле. Москвадан келген алимле, Бютеу Россияны джаш тёлюсюню халкъла арасы союзуну члени «Точка роста» деген программаны юсю бла семинарла бардырадыла. Быллай тюбешиуле къуру бизни республикада болуп къалмай, бютеу Шимал Кавказны республикаларында да болгъандыла. Семинаргъа келген къонакъланы арасында ислам динини халкъла арасын ишин бардыргъан организацияны башчысы Пшихачев Шафик хар бир окъуу школлада, институтлада теология дерслени динни юсю бла бардырыугъа уллу эс бёлдюрюрге кереклисин чертди. Быллай семинаргъа Къарачай-Черкесияны орус бабасы Евгений Субтельный да къошулду. Семинарны ахырында Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъыны председатели Къарачай-Черкесияда мюфтий Бердиланы Исмаил хаджи келгенлеге уллу бюсюреу этди. Ислам институтну ректору Батчаланы Мухаммад хаджи да, аны бла бирге устазлыкъ этгенлени арасында Египет къралына Аль-Азхар университетинден алимле келип, студентлеге терен билим бергенлерине кесини ыразылыгъын билдирди. Артыкъсыз да дин окъугъан адамла бу къралны ичинде кеслерин къалай джюрютюрге керек болгъаны, къралын къалай сюерге керек болгъаны, кесини ол къралны ичинде аны бир адамыча джюрютюп, къралны аллына джюрютген болмаса, аны тёбен этмейин, ол халда джюрютюрге керек болгъаны юсюнден, кёбюсю аны юсюнден барады сёз. Энди бу зат игиди, игиге санайбыз былай болгъанын. Нек десенг, дин окъугъан студентлеге динни окъугъанны тышындан да, джашауда, къралны ичинде адам кеси кесин къалай джюрютюрге керек болгъанына да бир кесек былай джол кёргюзтген бир затха санайбыз муну, Аллах айтса. Кёбюсю Москвадан, бизде министерстводан да бар, Миннацдан, аны заместители келгенди. Бюгюнлюкде Ислам институтну мекямыны ремонт ишлери баргъаны себепли муслиман миллетге айтырыбыз: ислам динни джаш тёлюге билдириуде муну уллу магъанасы болгъаны себепли барыбыз да болушургъа тыйыншлыбыз. Аллахны джолунда баргъан, окъуп билим алыргъа кюрешген джаш тёлюге да, мекямларына да, ремонт этиуге да къолларындан келген адамла болушлукъ этигиз. Артыкъ да бек оразаны кёзюуюнде аны уллу сууаплыгъы барды. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Къарачай шахардан «Алибек» атлы фольклор ансамбли Ростовха барып, анда госпитальда джатхан аскерчилеге концерт кёргюзюп къайтханды. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Украинада бара тургъан урушлагъа бизни республикадан да кеслерини ыразылыкълары бла Росгвардияны аскерчилери да къошулуп, къарнаш республиканы эркинлигин сакълайдыла. Анда урушлада джаралы болгъан джашла Ростов шахарда госпитальда кеслерини саулукъларын бакъдырадыла. Мындан алда Къарачай шахардан Хубийланы Шамил башчылыкъ этген «Алибек» атлы фольклор ансамбль ары барып, джаралы болгъан аскерчилеге концерт кёргюзтюп къайтхандыла. Биз ала концертге хазырлагъан кёзюуде тюбеп ушакъ этдик. Ол Украинада тургъан джашларыбызгъа, ну, орусча айтсакъ, моральный поддержка деп, сора аны азыракъгъа санап, энди кесибиз билебиз, ол къазауатны заманында, ол Германия бла къазауатны заманында кёп артистибиз барып, передовойлагъа концертле берип, 4 джылны ичине бир 1 миллион 350 тысяч концерт берип келген элле. Сора биз да, келигиз энди, республикадан, Шимал Кавказдан киши бармагъанды ары. Къайдам, биз да барып, джашланы алларында алайда бир концерт берейик деп, алай Ростовда Северо-Кавказский военный госпитальны тамадасына чыкъгъан эдик. Ары чыгъаргъа болушхан бизден Алик Магулаев, ол региональное отделенияны Российского союза ветеранов войны в Афганистане «Наследияны» тамадасы республикабызда. Барып, ары Ростовха военный госпитальда концерт салып, ол солдатланы алларында алай ызыбызгъа къайтып келген эдик. Назми, анда сиз къаллай джырланы джырладыгъыз? Ну, бизни халкъыбызны джигитликге чакъыргъан джырлары кёпдюле да. Энди бизни концертибизни башланнганы, керти, Минги тауубуз бла ачдыкъ концертибизни. Буруннгу эски джырлары бла джырладыкъ. Аланы тышында ол джаралылагъа кёллерин да кётюрейик, ачыкълыкъ да этейик деп, орус джырла да джырладыкъ, къазауат джырла да джырладыкъ. Юйлерини, ата джуртларыны юсюнден да джырладыкъ, аналаны юсюнден да джырладыкъ. Бек разы болуп, харс уруп, ызыбыздан ашырып къалгъан элле. Аллах саулукъ берсин ол джашлагъа да. Тамбласында ызларынамы къайталла, юйлеринеми келелле, керти борчларын къутургъан джашлагъа Аллах саулукъ берсин. Бек разы болуп къалдыла, биз да бек разы болуп, аланы къууандырып, ызыбызгъа айланып келдик шахарыбызгъа. Главврач бла Южный военный округну, ол кеси да келип концертибизге къарагъан эди, оноулашып, бир талай бир госпиталь барды энтда Шимал Кавказда, госпитальгъа барып, ма аллай концертле берип къайтыргъа умутубуз алайды. Андан сора да бери къайтханыкъда Зеленчук райондан, затдан, ол культурада ишлеген адамларыбыз бизни бла телефон бла звонить этип, хапар билип, И ма келир ыйыкъда уже Зеленчук районундан жашла ансамбль, ала да барып Краснодарда ма аллай госпитальледе концертле берирге деп алай. Хубийланы Шамил башчылыкъ этген фольклор ансамбль халкъыбызны бурун заманладан келген жигитликни, тарихни, урунууну жырларын сахнада жырлайдыла. Бу кюнледе уа ала Къарачай-Черкесияны 100 жыллыгъына аталгъан концертине хазырланадыла. Бу берилген эркинликни бизден киши алмаз. Сау дунияда бир аскер да бизге тенг болмаз. Жерде жюрюп, сууда жюзюп, топла атабыз. Къушла кибик кёкде учуп, отла чачабыз. Бу берилген эркинликни бизден киши алмаз. Сау дунияда бир аскер да бизге тенг болмаз. Эркинликни байракъларын алгъанбыз къолгъа. Келсин бери, къаршы турлукъ биз баргъан жолгъа. Бу берилген эркинликни бизден киши алмаз. Сау дунияда бир аскер да бизге тенг болмаз. Чотчаланы Ахмат, Долгов Максим, «Жангылыкъла». Ма биз къызыл аскерлени аскер хорламаз. Бу сагъатда уа театрны сюйгенлеге къууанч хапар. Къарачай драма театр Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти Мамчуланы Тариелни къызы Динаны «Къарча» деген пьесасына кёре спектакльни салгъанды. Биринчилени арасында болуп, бу пьесагъа къараргъа Джанкёзланы Медина да баргъанды. Къарча Асхакъ Темир-Алан къыралны дунияны башындан тас этгенден сора чачылгъан халкъны жыйгъан онглу къырал эмда аскер башчыды. Арадан 600 жыл ётсе да, халкъ аны сыйын кёрюп, анга ыразылыгъын билдире, эсинде тутханды. Аны хапары аууздан ауузгъа, тёлюден тёлюге бериле келгенди. Къарча миллетин бек сюйген, акъыллы, жигит эмда кючлю адам болгъанды. Ол Къырымдан къайтып, кесини тарих журтунда, аланла жашагъан жерде Къарачай къыралны къурагъанды. Спектакльге къарагъан адамла ол затдан хапарлы боллукъдула. Аны Малкъар драма театрны баш режиссёру Атмурзаланы Магомет салгъанды. Энди мен Къарачай театргъа биринчи кере тюбешмейме, бютюн да Дина бла, Мамчуланы Дина бла. 10 жыл мындан алгъа «Акъбийче бла Рамазанны» салгъан эм. Сора бу жолда чакъыргъанларында угъай демегенме, келгенме, бек сюйюп келгенме, бек биринчи, бек аллында айтыргъа сюеме драматургубузну юсюнден, бизни халкъ поэтибизни юсюнден. Аны тили, аны фантазиясы дейик, бек аламатды, бек игиди. Уллу сагъыш этдиреди. Ма драмалы поэма болсун, ма быллай тарих маталлы, художественный вымысел алай болсун, ол бек игиди, бек ариуду. Энди былайда профессионал театрда, сахнада болса эди, ол тынчыракъ боллукъ эди. Алай ма былайда бу чапайда жукъ жокъ эди. Мен бери келгенде не кулиса, не зат жокъ эди бу сахнада. Битеу умут этип, жыйып, алай этерге кюрешгенбиз, жыйылгъанбыз, этгенбиз. Къарачай-Черкес Республиканы белгили халкъ поэти, драматург Мамчуланы Динаны сахнада салыннган бешинчи пьесасыды. Ала барысы да халкъыбызны тарихи бла байламлыдыла. Миллетибизни ётген жолундан хапар айтадыла. Энди, Аллах буюрса, тотурну арт айны 7-синде жолгъа чыгъарыкъбыз, жашла. Хар ким кесини бёлегине жууаплыды. Мен а сизни барыгъызгъа да жууаплыма. Жеметейге жетип, алайдан тарих журтубузгъа жол саллыкъбыз. Къарча, шо айып этме, мени сёзюме да бир тынгыла. Да, тынгылайыкъ, Жашау. Нек тынгыламайбыз? Мен сиз танымагъан адам тюлме. Мени ата-бабаларым талай ёмюрню мындан алгъа Аландан келген эле бери Къырымгъа. Мен къой эсем, мени атам, анам да кёрмегендиле Кавказны. Алай мени жюрегимде мени тарих журтума тансыкълыкъ тынгы бермей турады, билемисиз? Мен да ол сиз кирген, неме, бирлешликге киреме. Аны тышында да, Къарча, сенсиз, Будуянсыз, Адрухайсыз, Наурузсуз, Акъбилексиз, сиз кетип, меннге былайда этер зат жокъду. Мен энди тарихчиме, жазыучума, юйдегими да алып, биргегизге кетсем дейме мен да. Тамадабыз Къарчады. Бир аууздан биз аны кесибизге башчы этгенбиз. Ол айтханча боллукъду. Алайды, алай. Алай. Жашау, бизни бла кетерге излегенлени барысын да биргебизге аллыкъбыз. Бу спектакльде театрны уллу коллективи барысы да ойнайды. Коллективде уа кёп белгили актёр барды. Россия Федерацияны халкъ артисти Акъбайланы Азрет, Россияны махтаулу артистлери Ёртенланы Борис бла Темрезланы Руслан, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артистлери Гочияланы Руслан, Акъбайланы Ума, Бостанланы Умарали, махтаулу артистлери Къоркъмазланы Фатима, Доттуланы Энвер, Ёзденланы Зураб эмда джаш артистле Чотчаланы Зульфия, Алийланы Фатима, Къушетерланы Алина, Ёртенланы Александр, Мукаланы Шамиль, Юсюпланы Рустам, Айбазланы Мусса. Къарчаны ролюн а Мамчуланы Ислам ойнайды. Мадарыбызгъа кёре, былайда театрда болса, джумушубуз бир тюрлю боллукъ эди. Алай болса да, миллетибизни аллына уялмай чыгъарыкъ болурбуз деб акъылым алайды. Хар ким къарыуубузгъа кёре, ма бу миллет кёбден бери Къарчаны ким болгъанын билирге да излей элле. Джаш тёлю, ёсюб келген джаш тёлю да билсин Къарча ким болгъанын. Ма былайда терен хапар айтыргъа кюрешдик Къарчаны юсюнден. Миллетибизге керекли, деменгили иш болургъа керек эди да, бу къолубуздан келгенча тындырыргъа кюрешгенбиз. Сен кимге базыб сёлешесе? Айт! Айтыб не айтырыкъса? Сизни бийлик этген заманыгъыз кетген, алан дуниягъыз къуш тюгюнлей чачылгъан, анда бир хуртдагъыз, мында бир хуртдагъыз къалгъан. Дагъыда ёхтем джюрегигиз сынаргъа унамай. Кёб турмай бу аламат спектакльни республиканы шахарларында, районларында кёргюзтюб башларыкъдыла. Анга къарагъанла джаратырыкъларына ишек да джокъду. Джанкёзлени Медина, Ишбоков Мухаммед, Урумов Ислам, «Джангылыкъла», Къобан район. Бир сахнада миллетлени шохлугъун кёргюзте Къарачай-Черкес кърал тепсеу ансамбль «Эльбрус» бла бирге вокал эмда инструментал ансамбль «Любаваны» Черкесск шахарны адабият къаласында джарыкълыкъ ингирлери ётдю. Аламат шохлукъгъа джораланнган концерт бу халда биринчи кере ётеди. Къарачай-Черкесде джашагъан миллетлени шохлукъларын андан да кючлю этерге болушады ол. Бир сахнада орус джырла, тепсеуле эмда Кавказ тартыула, джигитликни кёргюзтген тепсеуле. Къарагъанлагъа уллу къууанчха, сейир дуниягъа бёленнгенлерине ишек да джокъду. Сахнада джашла тау къушлача, къызла уа кирпиклери да энгишге ийилиб, дууадакъла сууда джюзгенча алай ариу барадыла. «Эльбрус» ансамбльде уллу фахмулары, сынамлары болгъан джашла бла къызла ишлейдиле. Аланы бириди ансамбльни хореографы Биджиланы Алим. Ишибиз къыйын ишди. Къыйын ишди, адамлагъа кёргюзтген, сахнада кёргюзтген тепсеулерибизни ма ол ариулугъун кёргюзтюр ючюн ишлеген джерибизде ишни кесибизни бермесек, ол сагъатда иш да, сахнада кёргюзтгенибиз адамгъа сейир кёрюннюк тюлдю, ариу кёрюннюк тюлдю. Аны ючюннге кесибизни бериб, ишни аллындан артына дери аямай, кесин аямай, санларыбызны аямай ишлерге керекбиз. Вокал эмда инструментал ансамбль «Любаваны» бизни республикада къой, аны тышында да бек иги таныйдыла, джаратадыла. Коллективде джырлагъанла ариу ауазлары бла джыйылгъанланы сейирсиндирдиле. Бу ансамбльни, «Любаваны», эртдеден бери таныйбыз. Бу биринчи концертибиз тюлдю. Вот. Къууанчха, игиликге бек иги ансамбльди. Мындан ары да, къайдам, къууанчлагъа, игиликге бирге кёб концертлени бериб турурча алай болайыкъ. Ичинде артистлери, джырлагъанлары, тепсегенлери бир да аламат. Мындан ары да эки коллектив бирге джарыкълыкъ ишле бардыргъанлай турлукъдула. Ол а миллетлени арасында шохлукъну бегитеди. Джанкёзлени Медина, Мхцей Артур, «Джангылыкъла», Черкесск шахар. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикада кюн ачыкъды, джылыды, алай а ингири джауумлуду. Орта тергеу бла кюндюз 15-18 градус, кече да 7-8 градус джылылыкъ сакъланныкъды. Тау районлада суугъуракъды, кюндюз 10-12 градус эсе, кюн ортадан ингирге кёкню булут басып джогъарыкъды. Кече 4-5 градусха дери джылыу тюшерикди. Черкес шахарда эрттенгиси ачыкъ болса да, кюн ортагъа кёкню булутла джабарыкъдыла. Кюндюз хауа 22-24 градусха дери джылынныкъды. Кече да 12-14 градус боллукъду. Ыйыкъны аягъына дери кюнле джауумлу болгъанлары себепли, МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырады.